Cang sing wani nganggo duit ini. Boleh nganggo ini kamu kumpul kan? Gitu. Hebat. Diumumkan berapa? Cek. Pak, Pak Son, Pak Son. Paknya nggak ada? Pak Son. Aduh, namanya kita ngaturang ayah, di Munggu kan ada drama gong, penonton rame luar biasa nih, orang hebat. Yang sing PKB, yang sing A-Center, sing ada drama gong. Tapi waktunya di skuatin, kita drama kan udah ayah ajak Pak. Mangku lanang, mangku istri, kalian berjalan tuh. Kene banyak rame nih, mau Munggu, asal mau Munggu melestarikan seni dan budaya Bali. Luar biasa, tepuk tangan, luar biasa. Drama gong lawas. Penabuh lawas, wantilan lawas. Padahal Badung bumi sugih. Kan boleh bantuan. Wantilan lawas tapi nenengke WC baru. Dua WC, bukan dua, rusak lah. Bingung, aneh kan caranya gitu, Bang. Dan ini ternyata canggih. Ini kan dalam sisa kerang canggih. Pilihan main tuh, pilihan aku itu. Hebat tuh, enak, sareng sami sembah Ida. Ya, Om Swastiastu. Oh, ini baru hebat. Ini bapak-bapak ini Kristen. Ngiring sareng-sareng niki, Bandar Ayu, Jagat Munggu, sembah Ida sareng sami. Om Swastiastu. Oh, asal mari ke mriki, ya, buat olehnya, buat kursi. Wénten kursi, wénten panggung. Asal begitu, jadi dengan drama. Karena jani pelestari drama nak suka. Ngansan makelo, ngansan kéweh ngalih penonton, kéweh ngalih pemain, wah, ngalih penabuh, kéweh. Jadi kan hebat mempersatukan seniman. Bakso. Kita pun. Nggih, Ibu Nabi. Nggih, kan? Apa ya? Ye, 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 ye. Ulah. Nggih, niki kan ya pemain kan lawas ya, niki nang terima wau. Presiden mangkin pesan wajah sekalian niki ngiring penabuh-penabuh senior. Kan tepuk tangan untuk penabuh ya. Hebat. Seluruh Bali gabungan penabuh drama gong dados asiki niki. Artinya niki kan sisanya yang hidup. Niki berkat senior niki wénten mangkin paguyuban pecinta drama gong lawas. Mangkin senior titiang, Anak Agung Mariano, luar biasa, presiden mangkin nyangkepang, harus siki tepuk tangan, senior titiang, sama-sama. Ampun, mereka. Jalan merah, merah, merah. Nah. Nah. No, masih ada demen bikin drama gong. Yang dadi pemain drama gong, saro ampil. Iya. Casing dulu, mesinnya merusak. Iyo, iyo, penggemar bela ini. Baru pesu langsung ke Surya. Salah apa, ada? Baru pesu ke Surya. Itu. Oh, kadéna cang mau mati. Nah, Yang penting Ida Dané né dini di Munggu. Ah. Nu seneng kén drama gong. Japin drama gong lawas. Ah. Parfumé bemelen-lenan. Aduh, mabo lengis angin di pada anak. Aduh, mabo lengis gas. Tidak ada parfum lengis gas. Menurut batasnya mau biolan. Nyanyakan pesu JBU. Meh, aku. Yang deh, sing mampu nampung kalau ngelah. Nah, kéné mula perak, mula pidan sai kaya aku mula. Pidan sai. Mula cita-citané dadi pemain drama. Sing. Hah? Cita-cita dang sing tercapai né. Uli pidan. Ah. Oh, dadi dokter, dokter. Dokter sing, cang. Oh, dadi polisi. Oh, cang keluarga polisi né. Mémén cang Polwan. Wih. Kakin cang Kapolda lah. Apa kéto bapak cang Kapolres. Oh, berarti keluarga polisi. Keluarga besar polisi. Oh, mémén cai Polwan. Polwan. Bapakné Polda. Polda. Kalau begitu pokoknya Polres. Ah. Tapi kalau polisi. Polisi. Berarti ada polisi udah sih kan? Apa pelecehan yang polisi? Lain sama maling ini di Munggu. Kalau yang polisi ngawal si ngomong, bang sing makejang dadi polisi. Hah? Cita-cita cang nak sing dadi polisi. Bang dadi apa? Dadi pecalang. Oh, kalau dadi pecalang? Oh, sing coba kina. Nah, biasanya nak ini, nak apa kira-kira dokter, polisi, presiden, pecalang. Itu lo dadi pecalang. Yén dadi pecalang lo né. Iya. Teka si malu. Iya. Mulih si doi. Yén dadi pecalang kamen sing meli. Saput sing meli. Hah? Udang sing meli. Hah? Oyongan senteré cuma modal. Oh, Pak Agus sing ada beli. Sing ada beli. Ada sing ada? Adat nih. Oh. Lawan ci ada. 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 A. Agama. T. Dresta. A. Awig. T. Tinjakan. Oh. Dawagina awigé pang sing gumi Munguné. Oh, gitu. Oh, menarik ini. Kita kan baik ambilan, Pak. Ini kan? Yén dadi pecalang, Ah. Lawan ci. Iya. Ngatur sanané apa ada upacara di désa adat. Atur. Pecalang lah polisi, sing bani turut campur. Oh, polisi kalah. Kalah. Modelnya kayak gitu? Modelnya né cang aku ini. Apa tuh? Ini senjata pecalang. Oh. Lepri, lepri, lepri. Ya, lepri né. Iya. Né madan bring-bringan. Lepri ya, lepri apa? Ini orang lepri. Udah lepri ya. Ini madan bring-bringan ini jungkam sih. Aduh. Aku ben ini. Kan ada lepri, lepri. Cang, kétang cicak udah dina tampil sepur ya, gitu. Oh, ini senjata pecalang. Ah. Oh. Modélné. Apa, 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 apa? Ini anggon ngatur Ida Dané. Oh. Ini kemenangan. Ah. Jani Betara turun kabéh bakal lunga ka segara Mekis. Mekis. Nuju Ah. Nyepi. Ah. Mréno ning mau baca begini. Ah. Betara ring ija niki. Ah. Balé Agung mundur. Wah, udah Betara mundur. Ané mundur, mundur. Ané mundur, mundur. Ah. Bukan Betara sing mundur, mundur. Oke, itu. Hah? Susunan ija niki. Hah? Dalem terus. Betara ngatur, Betara bisa atur. Oh, gitu loh, Betara. Dia ngatur nak nyebrang, maturan ke pura, pura dalem posisi. Dalem posisi. Ah. Dekat ngajanang nodang jalané. Ah, nggih. Ah, nggih, Bu. Nyebrang, nyebrang. Ah. Awas, gitu. Ingat. Pelan-pelan. Yén ada nak pacang cekik di Munggu nyebrang ke pura dalem kan maturan. Énggalin, Kek, énggalin, Kek. Kudu nomor HP-nya. Ah! Oh, yén ada nak pacang. Oh, yén ada sekodah-kodah, dadong-dadong, kan nyebrang ke pura. Ini jalan. Ah. UGD. UGD. Mulai enak UGD. Eh, jadi ya tadi pecalang. Cara raosé malu, mulih si malu. Hah? Terus malu? Terus si malu, mulih si dori. Oh. Bonang makejang, oh, malu pamit. Oh. Langsung titiang cang mel-mel, oh, mulai bentuk itu lakon. Ada, ada, ada. Eh, kasar misi dong. Eh, kasar misi nongkrong itu ingat drama. Oh, bapak kan. Hah? Ingat aja pesu. Lah, lacur dari pragina paling cenik. Nuan-nuanan aku pragina. Baru era mula royot, betul. Ini beda, benar. Ini pragina maupun anak kan besar. Apa orang teh? Hah? Sing, ayo ngomong yang penabuh. Hah? Ngomong yang penabuh. Ngomong yang penabuh? Oh. Apa orang itu? Eh, mana pesu bebek punya kepegangan. Penggemar ini. Dan ini, abang kopi kan baru kesiap baru terus. Apa di sini ori? Nah, cara kan itu, oh, PKK, makesiab, siap, makesiab, kekeket. Oh, apa kopi? Eh, waduh, kok bebek? Langsung jauh kopinya langsung sama api, Bu. Udah, oh, Pak, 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 selfie, nuwun selfie. Ah, Bu, selfie, akhirnya siaran langsung, Pak, ya. Halo, guys, ini lagi sama Kak Petruk di dalam WCC. Eh, Kak Petruk tuh hidup yang laki. Kasihan itu. Berarti ci main deh, kemumu kadang lakmane ci. Kenyataan. Ané ngomong kéto nyén. Ibu PKK. Ibu PKK. Mabaju pink. Mabaju putih. Ané nyén tekané Pétruk apa nyén kadéna akmané. Hati-hati ci ngomong nah. Ada PKK ngomong kéto. Pang sing cai ngajajang. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Aduh, sing kéto ngomong, ibu PKK ané, ané ngaba kopi. Eh, Pak Pétruk, Pak Pétruk, apa wedang, wedang sing, mereka jangan malah cepanan beberapa kencang arah. Amat, ah. Wah. Aduh, cek orang akmané main. Ngawak. Apa ini, kan? Ke depan rumah tuh orang minum, itu memang ngawak. Di depan umum? Udah tinggal di sini minum kopi, ngantuk dah salah. Ini. Oh, kopi. Kopi udah di sini apa arak kan, ya? Minum, minum arak. Hah? Uli ijik tekan arak. Hah? Kan udah ijik tekan aturan itu. Eh, nyaman cang ini. Ya. Enak, ini, ini munggu. Ya. Ini murah janur. Oh, ini amak. Boleh cang amak. Bukan itu udah amak punya. Ngéngkén aman. Don, udah mesti ngaba ke kopi pula ini. Maksudnya ini. Ada kopi? Hah? Jangan, jangan. Benarnya ngéngkén. Udah mesti jadi narang pula ini. Boleh, Kak? Hah? Jangan aturan. Aturan boleh ini kan aturan. Gubernur. Gubernur. Di kosan. Ah. Yang gubernur kena undang jagat Bapak Wayan Koster. Bungut cai ini. Hah? Yang mau di kantor. Hah? Bapak Wayan Koster Gubernur Bali. Di kantor. Di kantor. Hah? Yang di rumah jabatan, ya, Koster. Gitu loh. Oh, itu ngikutin aturan. Benar. Oh, saja. Aturan arak. Arak aturan satu-satu. Mencang, biasa minum terus, ini punya. Mencang apa? Ya, Pak, terus satu-satu minuman. Satu cangkir kopi, satu sioki arak. Seger Bali. Itu aturan. Gue ini senior, saya pernah gue punya, kalau kita pernah semangat aja. Sing udah kalau kita punya. Benar, yén cang satu-satu, lén. Aduh, lén. Satu cangkir, hah? Kopi, hah? Satu botol arak. Iya, mau ngawak, saya punya kelebihan arak. Ini orang punya. Punya, asal begitu punya. Yén punya tuh, kéngkén. Iya. Sing inget kén déwék, munyi nglantur, sombong. Yén cang, amun napi, nawegang ada pemedek sareng-sareng. Aduh, cang, menapi? Patut menapi ten? Tuh, ini bungut traktor ibu. Oh, tadi bungut saya ngoyong, Pak Abid kan dari kampung lah, Pak. Benar, apa orang ini? Jadi saya menjanji aja perak apa barakat. Keren tuh. Ya, Pak. Hah? Dong, aku bilang main kan? Ini pecah kalau ada, aku Pedro. Oh, ini malah orang. Jangan pikir. Oh, bukan gua, Pak Rekan. Hah? Perak malu, ada Pedro. Ya, ini jangan, jangan, jangan. Oh, sudah. Wah, tidak berat. Puisi. Ya, puisi. Betekin anak aman asing. Main ke mungu, mara bangun pintu. Leket amah. Yén cang, lén, main ke mungu. Ada nasi, melinggih. Ya, kok ada amah. Hebat, hebat. Eh, yang petel, yang gelur, gelur, rak, rak, kan aku rak pada pilih lagi. Tuh, kita perak, perak. Tuh, muda pilihan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, menghibur masyarakat Bali pada umumnya. Dong, dong, ini, Bos. Senggol dong. Perak pemuda, pilihan rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Bicara saja di depan publik, nanti kenyataannya sudah duduk lupa dengan masyarakat. Oh, yang tadi pejabat. Hah? Oh, yang tadi pejabat. Mah? Jangan jadi pejabat. Makanya jangan ngomong demikian. Pemuda pilihan rakyat. Hati-hati kita berbicara di depan publik. Dari rakyat untuk muda menghibur masyarakat Bali pada umumnya. Menghibur ke kami. Hah? Hibur ke kami. Benar. Benar. Ijo belum jangan. Boleh jadi pemuda pilihan rakyat yang si melah ngomong. Melah ngomong engkén. Jadi pejabat, hati-hati, cai. Jadi pejabat, hati-hati. Ternyata ini dua-dua ini. Eh, aduh, ngomong cedol, ngomong bungut itu, aduh. Cek. Nih, nih, Abang, nih, Abang. Ujang mesti orang otot, otot kering tuh ini maksudnya. Ini aku berang, Cang. Oh. Otot kering ini, Bos, senggol. Wah, ada bilang ini nak otot kering, nak isi otot. Ini otot tulang. Tuh orang otot kering, nah. Eh, tulang kering ini, Bos, kropos dong. Tulang kering ini, Bos, goreng dong. Awak, awak tuh, gue kayak, hah? Yang ke mungu, hah? Yang ada drama legend kayak. Ijo yang ada lupa drama. Aduh. Ijo yang kayak drama legend nih. Jamin di bumbu. Ampura. Duaning semeton titiang nyama brayani, kawilangan jagat Mulu, tumbén titiang ngayah Dramaga. Dramaga ampun padem kudang tiban. Tiang sué dadi Dramaga, ati prémén sampai. Prémén iki prémén. Sing mangkin saput iki ya. Apa lagi? Prémén. Sing muni saput? Oh, né sing muni saput. Lho, ngaji. Yén cak. Itu orang dagang kain. Hah? Badung. Ah. Yén macan. Jalan Promosi. Ah. Keliling tanah kona. Ah. Arah. Eh, Man, ada saput kini. Sing ada. Kediri. Kediri. Toko Nyoman. Ah. Eh, ada saput kini. Hah? Sing ada. Ya ada, ada kini tuak truk sang beli. Sing cang matakon. Nggih. Tahu Pak Jero. Hah? Ada saput kini, ada itu brempeng. Kecuali ketabanan daun ya, Pak. Oh, jadi gini. Oh, ini jalan. Nih, posisi saya nanti. Gua lagi gini nih. Oh, tidak nanti. Ayo. Sing, jadi mabarekan. Oh. Mabarekan dini di Jagat. Apa? Nah, apa lagi lo? Apa ada? Di jagat ini. Ini. Di jagat dulu. Wah, tahu. Eh, sakit enak nih, kriminal. Apa, apa? Apa tahu? Oh. Apa? Tahu. Yang orang itu. Beda aku belum pas ini. Oh, saya dagang ada ini di tahun. Mataun, kita di taun. Eh, mataun. Yén taun itu kéné sing maketut, ujungé taun, taun. Taun. Curang kopiné. Jak. Aduh, jak, ajak kuda ya jelema né mapeta jak nguk bumi benar. Ngene. Loh, nyén ciné. Do ngawak sing ngomong, wangun ngumpulus. Eh, jelema ci. Cang jelema, ci jelema. Aduh. Aduh, pahit. Nyén ci. Cingén. Wéh, wéh. Sing ngawak-ngawak, sing mapeta nah. Sing ngawak-ngawak ngomong ini. Aduh, mana kamu sengaja petén ban bungut sebenarnya. Ini mana sing nak petén dari bungut ke sini. Bungut cuma ngomong kan bungut apa? Wéh, bang ci tatas nawang, lah Gustin Cina nyolek-nyolek bungut cing mang leklek peteng amat bang ci. Oh, ini nyolek-nyolek bungut. Wah, bungut. Ayo nyolek-nyolek bungut nih. Bang ci nyén ci, nyén ci. Hah? Nyén ci. Yang parakan baru ya, lauk gitu. Wah, lauk. Nih. Nyén ngajak ci. Ini ngajak I Perak. Ini ajak I Sentrum. Ajak dua kan? Ajak blues. Oh. Ini Petro hijau. Ini lagi. Ya, ada lagi. Oh, ada Petro itu. Ada. Bungut ci, jait ci, bungut ci, sing ngomong apa ci, oh? Sing ada menjait bungut ci. Mana dia sing ngapeta? Cara sing ngomong ini, bungut ci Petro ngobras, ngobras. Aja kunci asal sing ngapeta. Eh, eh, jelema. Eh, ambil jauh lah. Wah. Boyong, lele. Wah, masih serang. Wah. Wéh, awas tas boyong. Ayo, ajak kalian, jangan. Wéh, awas tas boyong. Kondén apa-apa, saya mau mondok, cengal-cengal yo. Aduh, aduh, aku bukan mau lawak. Ampun aku. Ayo, ayo, ayo. Atur, atur. Tumbén cang nepuk ci no. Tumbén. Tumbén pidan-pidan taun cang sing nepuk ci. Cang itu masih. Apa kata kamu, kata apa, kata kamu, kata. Kata dari mana? Yén batik itu rapi. Yén batik itu rapi. Eh, lha kok bangsat. Udah. Kamu bener. Udah, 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 orang bangsat. Bungut cangé ada pun. Mula mécék, Bu. Mécék, eh? Semenginggi. Nah, tadi ki, Bang, ada ki ngomong. Oke. Ampura masyarakat, ring Munggu sané nonton. Sira kan madué mécék. Sepéda motor tanpa gigi. Sarpa sira kan madué. Sami menuénang. Oh, saya ada belas, ada empat tangan. Hah? Jauh, jauh. Dia ada banyak-banyak di Munggu. Ané, né. Napi duéné? Pasti mécék, mécék, tanpa gigi, Hah? Nyentuh. Nyén. Oh, iya, banyak-banyak iki. Hah? Tapi sing dadong-dadong dengan motor. Dadong-dadong nih. Hah? Tungang dadong nih. Ketukane ya. Aku motor dingin. Tapi kerja lintangan atau bijak ring Déwa. Dadak duduk ring taman titiang. Nembé Cokor Déwa ngrauhin, kuwi ten panggih, yén ten wénten riki ring wewidangan Munggu ten panggih Cokor Déwa riki. Sing, mangkin maculuk dini di Munggu. Betul. Oh, melu. Ayo, ayo. Jani serius nih, nah. Nggih, nggih. Serius nih, jani. Nggih, nggih. Ya. Né jengah tan kodang-kodang né. Ini kawan Nah, kalah masih. Nah, niku pada gedengan. Kalah jadi Prabu Korepa. Kayadi do negara suka jumah Prabu Korepa. Jangan rapi. Makin tak rapi. Hasilnya sampun rapi benar. Kok kawana ring Prabu Korepa ini ketua manone nangke kayu kodo sampun rapi. Ini. Nggih. Paman Agung Bungkil Daya ya. Nggih. Paman Agung yang menjalankan. Biasanya itu tahu. Kalau sesai nunas pipis baik gelah. Apa gitu? Dia murah nangkil jadi kebuli. Gitu? Bener nya nyapu ya nah. Nggih. Apa kerjake orang yang gelah? Oh, iya, yang penapi acaranya Gusti Patih, kita masuk di Bapak Dewa. Nggih. Lah, belum, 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 bagian. Pesan. Aku anu kebersihannya nyata. Lunak yang lung kanca. Nyanan sing maduman sing tanggung kasurnya. Karena sini kalau wani ngambil wakil, dong wakil, dong itu. Apa dong wakil muri? Apa? Tong sampah. Dan apa? Tong banjir. Takut lewat gunung. Orang tong banjir. Gerenyet-gerenyet, mara dori ini keping ya. Ada hitungan panik sampai makin. Ini aja, ada mereka. Lawan lo, lawan lo, ngancem. Ih, pergi tua ni ajang-ajang. Oyong kéngkén kena cai deh. Wah, kena suka oyong. Dadi arak kan bon-bon sini. Ah, meh, biasa dia hidup mula sama arak. Gusti sing bisa sama arak. Ada untuk Gusti sama. Eh, lah, saya ngomong, Gusti ngamah sing ngamah. Mana apa? Gusti milu neda anak. Neda, neda. Aku ada dua kilo. Wah, terus dalam pas itu. Iya, malahan makin kenyang. Ya, saya tumben payah. Lo, paling. Cepet, cepet. Terus mulai selalu, cepet. Ya, ya. Iya. Apa nih, mana, Pis? Eh, kosong. Jangan apa, Pis? Tunggu ya. Eh, ku mati pacang, oh, kayaknya. Nah. Ini, tidak benar. Ah. Wah. Aneh. Wau, titiang masih tangkil ring ajeng Kordéwa. Uling pidan ping kuda paman suba nangkil. Jadi uling bulan, uling malam, uling. Kawinan wénten mabuat sané aturang titiang. Inggih kaon Kordéwa dumun masonar dari Jakarta. Uning Kordéwa, kan Kordéwa. Kayang ping pidan sing ilang utak masang. Sangkaning kawit Kordéwa kasekan olih peratuné sami. Kordéwa dan budaya ke peratuné sami. Abhiséka. Abhiséka. Nggih. Nah. Mangkin sapunika to. Nggih, wénten kica, titiang sampun kawistana wongkol daya, inang daya titiang. Sida antuk titiang. Yén saja kadi raos paman. Budal pipis uling pidan tunas paman, awanan kanti gedé somah pianak pamané. Jani yén sida winayan pamané sida bakti kadi kayun pelaké, pang sida ngalap rapi, muang ya Radén Galung ning pangkin Prabu Kuripan. Élah, élah, élah. Éngkén winayan pangkin. Éngkén dong mulai. Kawan. Ya. Apa kerjaan itu? Benar. Sing mau nona gedé. Nah, itu gedé kan itu. Bilu-bilu, bilu-bilu. Iya. Nanging sapuniki, ring jagat Kuripan mangkin sampun suwung. Cokor Déwa patut tunggu naken mrika. Di suwung puniki. Niki jalan apiné. Sing ada nyén di. Jam preman sapuniki jari. Ayo. kletuk, kletuk, kletuk. Yén ajak ngepung-ngepung, sengal-sengal bangké. Gaya, dia mengerti gaya. Beli di Surabaya. Engkén? Beli film di Penebel. Artiné? Surati memang gaya. Kulit selem pun tebel. Sombong. Beli apa di Pasar Kodok? Ngomong apa cara kodokan? Eh, pidan ia cantik. Ah, jadi hilang C ini. Apa? Antik. Wéh, beli apa? Apa perbedaan meli sepatu ngajak kalih nak luh? Tanggal, Bang. Sepatu ngajak kalih nak luh. Apa perbedaan? Beli sepatu saluk peteng. Yé. Nak luh tuang ukuran. Yé. Sing kéto. Yén meli sepatu, alih pang golong deh, pang sing sakit batisné. Ya. Yén ngalih nak luh, pang seket. Pang seket? Nyidang cang. Tuh, gén. Pang seket kok. Apa perbedaan pengantin baru ngajak main bola basket? Apa perbedaannya tuh? Tawang. Perbedaannya. Pengantin baru? Pengantin baru. Oke, terus. Ada dia yang ruwet-ruwet. Tuh. Sing ruwet beli sing bisa. Sing bisa kan pengantin baru. Perbedaannya, Bo. Yén main bola basket, Bo, kalau masuk bola itu kan treble lalu balik. Cedung, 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 plung. Mara cemes. Ah, iya, pengantin baru. Cemplung lalu, mara yang cedung, cedung, cedung. Berarti ya pengalaman. Eh, pengalaman dia cara ya bisa ambil ya tahu aja pengalaman. Iya. Kekira kemel gimmick gini. Iya. Ya, nak matonen-tonen pengalaman pasti kene. Oh, iya. Ini udah amah ini. Saya beli, iya nak bajang virgin, gigin yang siang ini, yang gigit ya. Pokoknya nganten. Kalau Rano, Aduh, ini amah campur. Eh, nah, ya sakit jantung, jangan mati ini, kéweh, ya. Mati, ya. Aduh. Beli moyo. Moyo nepen tiang ke kene. Eh, kan ngeling kan. Tiang sing tahan menandang sakit manah. Beli moyo. Apa saja buka otone. Pipi beli madandan, magandeng ngajak nak bajang. Aduh, guna. Adi kena? Iya, anak dadi tukang ojek. Nak alih gaé nyeter gandeng. Yanin saja dadi tukang ojek, nak bukian ngisi bangkiang. Eh, sangkal ngisi bangkiangé. Makanya? Ungat-ungit. Oh. Makaplung nyonyoné. Pang sing Pang sing ulung. Ada nyonyo ulung. Nyonyo atut-atut. Enten, ya. Ayo, bébék kamu. Dirasa nganggo pes sing ngidang. Apa, Man? Apa, apa? Nganggo saté, tusuk, tusuk. Tusuk. Emang. Ah, iya. Tuh, nang memang tuh. Oh. Barong Bandung sih, barong Bangkung sih. Ngetok kasih sih, tuh. Halo. Engkén. Engkén. Ah, itu masih boyong. Yén tetua kayun gelah. Jadi nunas saja, itu, itu, ya. Ané kéné kemudian. Tuh, Lalu lu di dalam. Ini udah kota ada. Bang tuh nih, lempar. Nah, sekian pemilikan rekening set mana itu? Dia apa kuda rayu? Gue sombong. Mana nih? Baru. Ah, sini dirame sih gitu. Yang macam negeri-negeri itu dah. Yang niki di rumah bisa berat sing boyong-boyong. Sing boyong-boyong. Kan bebesan aja Paman Agung. Nggih. Orang meninggal jarang. Ah, sing itu sing nyak. Sing yang busuk. Ben busuk. Adi barang bisa ini bertawar ini. Nah. Oh, nah, apa nih? Kotoran. Minum ya. Oh, para lantung nih gedé nih. Lemoni, lemoni. Sida malu murah. Orang antuk masih sida. Ajik sidane kenyet. Yanto kruna ontal-ontal. Apa ontal-ontal? Aja, Jero Wayan, mriki. Seblung, seblung, seblung. Bal, tidak sing lawan ngene iki. Ora pasti kan kalah. Belum, ini ada apa nih? Beli. Ya, Bang. Dados teh nyaru-nyaru kéto, beli. Nyaru-nyaru dong, koné naik kanti jauh. Iya, Ratu. Kan begini pada ngeling, kan? Ah, kan lahir ini ya, nih? Beli, kan beli tiang saking gorepan. Nah. Oh. Tiang aran ini saking Pejarakan. Saking Pejarakan. Iya, Nur Yani di tiang beli. Pindah tugas masa kecil, raga nih cenik-cenik. Kalau bareng-bareng di kelapa, oh, kecil-kecil. Oh, kecil-kecil lah. Mau palian-palian itu sing mau kelano. Ah, lalu? Enggak cenik dong. Mau palian ya. Oh. Oh, iya. Ugas to kan cenik ya. Cenik. Ugas to cenik, sing mau kelano. Ugas, ugas to sing tumobong, kan. Ah. Iya, ini saking Nggih. Semeton gelah, Pak. Iya, semeton, semeton. Ini nyaru-nyaru gitu. Pasti kan kene ban ngingetin ya. Oh, karena jegeg, Mak. Nah, Lid. Oh, mangkin sampun rame. Nggih, yen jani, yen jani yang sing mau kemana, kengken, oh. Bisa, bisa buyut dong, apa-apa. Udah, saya mau. Ini penyeruan, penyeruan. Ini. Angin yang ini. Sudah becik kan, Pak? Beli lakar. Lakar dulu. Lunas aja. Ring itu bahagia waktu nih, dibeli, tapi warna. Oh. Ya, beli. Kan presiden yang larang dulu, niki suwe-suwe. Ayo, Pak, Pak. Lain, lain, lain. Oh, ini bes liwat. Bes liwat. Ancak-ancak kuren tiangé. Liwat, nuhun dari Pejarakan. Sampun saling tasir, benjang sampun wénten galah. Usan beli lunas saja, rikala puniki beli nyipang. Oh, kénten. Ini kan apa ya, kénten di Rajang margi membiarkan, nggih. Nggih, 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 nggih. Selamat, Bupati beli, Bapak. Ya, ya. Mangga, mangga. Iraga upah 1 juta sing beban. I beli rakan i déwané sarat macan mati. Awak buka mai. Sangkané dalem kena dini kapining déwa. Yukti kadi baos beliné asapunika. Rabin titiang Ida I Beli Agung séda sarat macan. Mangkin nuhun. Titiang té sangsaya niki. Napi jawab awadana? Sarat macan. Setelah ketemu di tengah alasé, ada bangké ké sarat macan mati. Dia malah kata-kata beli, beli, ya. Berarti ada undang nika sarat macan mati ini sejarah. Sarat macan mati. Seperti apa nih? Ada ngempel, gitu. Sarat mungkin macané mati. Ngempel. Sarat, oh, macané mati. Macané mati niki. Sarat macan mati. Aduh, lah bingung ya, niki bingung ya. Yén sing kelawan tresna kapining ati. Di dalem kene ati. Awanan nak kena ulur ini mai. Pang sing yang ati salah tampi, pang sing mai melakon. Saja, saja. Ayo, titiang. Napi yukti kadi baos beliné asapunika. Yén yukti beli olas ring sikian titiang. Ngiring atehin titiang. Ring dija layon belin titiang ring Telenging Wana. Adi kéto, Déwa Maos. Sing disangkaning tresna, nyén bangké tutut Déwa. Ané mati, nyekal suba mati, ané idup jani keneh. Sing disangkaning tresna, bangké Déwa, dosakan beli. Nah, ngraukin dengan Paluwuh Cokor Déwa mriki, sangkaning kangen Ida Ratu. Beli idup tresna kapining Déwa, sing mati tengah suba mati. Iya, iya. Beli nak idup jani naé. Beli truna, sing melah somah, kapining Déwa, tinggal kapining Déwa. Sing melah kena kangen jani. Mangkin-mangkin dumun niki. Yén diamun niki né kadi rasa sakit manah titiang. Miragi rabin titiang Ida Beli Agung. Séda salah macan. Sepatutnya né beli nulungin sikian titiang. Nganterin titiang mrika ka Telenging Wana. Dumun dados sapuniki beli mapikayun beli. Inayang kayun-kayun di belakang. Nénten pamrih kadi sapunika. Yén beli nak pedalem, yén Déwa sing pedalem, udah gimana? Déwa pedalem beli masih. Beli Déwa yang suka séda pedalem beli. Awanan kita kenai mulai Déwa. Untuk kurang sing makelo Déwa yang cara jadi nyata. Iya, nah. Iya, nah. Nah, ayo nih, aku napi kau nih, ya, nikah nih. Perkosa. Nah, ayo bisa ini, Uling pidan beli tut mula nangon I Déwa Rabi, uling setondené mesuwa mara beli tut nangon I Déwa Rabi. Apa pun suba kalangan kita sekarang. Kita beli Déwa Rabi. Jadilah hukum sing lan jadi rabi jadi. Tumuli dados sapunika dimaksud pikayun. Titiang nénten prasida ngiringang sapunapi kayun beliné. Duaning titiang puniki jatuh sampun larang. Becikan nguruk anak istri sané tiang. Anak Nesné welang, nesné besubang. Iya. Kadén Ratu luh-luh sami niki pajak-pajak kéné. Wénten kantun muani-muani jaga méla niki, kawéntenan Gusti niki, diatur mati, mati niki, titiang. Titiang watang ini, berarti kata. Hei, ini, hei, nang oyong, nang oyong, nang. Nang oyong. Ini cara atur pengabih ini, Déwa Putra niki, tahu pulau. Nang matur Déwa benar-benar. Apa mula tujuan Déwa niki? Yén kénten Mas Adi, kenapa dia? Awénan titiang mriki tangkil, kacunduk ring ati, uningan indiké ring tengahing wana. Ini beli beli titiang kesarap macan mati, awénan titiang uningan indiké. Oh, dadiné pianak ajiné suba mati. Iya. Sarap macan mati. Sangkaning tresna, sangkaning pedalem yati, pang sing makelo yén baru yati, yang minyak pacang angin rapi. Wéh, yén kéto kayun Déwa Nengah. Nyak tuara nyak, adén Déwa cek tuara. Oh, ini malu dah, Mas. Ini malu mikir wikan arane. Masih maputra kan mikir. Mantan mikir dah. Men yén damping aji niki nyén bang aji. Nah, jadi, yén aji tenaga. Ana kéné niki. Sekondén yén Déwa ngajak adén Déwa mulih ka muka jagat. Déwa sregep sarwa senjata, kliring men bau danda, danda mantri makejang. Sekadar majajarah Déwa kan. Ayo, Aji, kenapa? Yang senjata Déwa malu. Nah, tuan sampun. Nah, benar. Yang mandi, yang kuat, kita Déwa alih. Alih, ayo, alih. Oh, kita konten kadén majajarah di panjang. Nah. Konten Déwa panjang. Sing enak kadén ajiné. Sangawara, sangawara. Pandang madaging pisan kadi tel wacana di aji. Yén mangkin Cokor Déwa berhenti puniki saka sanjata sana para kedua. 5 yuta akéh kanyak-kanyake niki jaga makrama béla ring Ida Gusti niki. Kadéna Cokor Déwa nyarat nuga mriki kepupulan titiang. Yén dados titiang lamun béjan apa? Belahan nggih. Walaki aturan nggih. Menawi wénten picekat ring Gusti titiang durusang. Jani kéné ada picekat lagi nek kapan kamu. Prabu Mataung, cai. Sing pesan ci bisa ngelak dunia. Nyén kadén ci waké. Diastun waké maéwak tua. Benang jani. Mula nyadi, waké melastur. Cai ben kampung. Mungkin. Berarti Gusti Tini gedé-gedé modal korek. Ampun. Kadén ci lega, aluh, kadén ci kal, ngelak bumi dan langit. Jadi geger jadi. Tidur pagi apa tidur, tidur? Ya. Ada, tidur pagi apa tidur? Ya. Dot nganten, kan. Nunggu pengapal, yén mula kéné, ci mula pagi, ci mencelep naik, karena pakai cengkeh, pakai cengkeh. Oh, ada meliput. Titiang pandang. Dan nyalin kayuné ring banyak. Palungguh Cokor Déwa sangawara data tedung jagat madamang titiang. Walu titiang tetiang upah. Oh, belum kayun. Kena cikeken kali. Dan ampun matiang. Ubuin titiang pamomokan di baru matiang. Oh, ini bener, ubuin ukur aja. Begitulah. Ini men kalau cikeken. Sakit. Oh. Ida nunut. Ragan Cokor Déwa séda sarat macan mati. Becikang rayuné punika. Maka sejatiné, kadi baos Ida I Beli, di jagat Betawi, sing beneh kepala. Ten wénten sapunika, mangkin tunas titiang ring Ratu, uleng kayun mangkin tunas icang, mangkin Ida iraga. Mugi wastu gelis Ida budal mantuk majeng ring Cokor Déwa. Sampun nyukat kayun puniki, wénten kantun titiang banyak-banyak duéné sami jaga pamrama ring Cokor Déwa. Di subané nyenah atur pamané mara kapin gelah. Nggih. Mara dadi mulus barang apa. Né jani gelah bakal sikap ngrastiti Mas, Ida Sang Hyang Pramuka. Nika ampun. Dumadak-dumadik Ida Hyang Agung gelis ring rauh. Nika dukungan mangkin. Lilin nunas ida ka pamrajan mangkin. Wantah nika ring niskala Cokor Déwa patut berkembang ring jalan kami. Harus Cokor Déwa buka. Nah. Apa ya? Ya. Udah, dong. Wah, sing medai. Lho, lah, ini mesti pakai aku, aku nabi, aku nih, kok dia. Nih, Paman Agung, bener. Ngorang ya suwung di buri jeng sukiran, ya, jadi rame. Kita rame. Ale, Paman Agung. Udah. Bun. Hei, sing manut munyi aja laksana, sing manut. Nah. Mainan pipisé. Mainan pipisé né puntil-puntil paman sesai to, kanti gedé panah pacucun pamané to, mainan. Oh, mangkin-mangkin dulu. Paican Cokor Déwa kantun ring kepala kematian to. Kan wénten puntil titiang, pang padem titiang kantun ring jagat to. Mangkin sané lanang sekali kayu nabi. Nah, nah, nah. Jangan ngorang suung di puri. Wah, jelema kanti gelah aoda keris kén I Aji. Ayo, padha keris. Ayo, coba yang bangsa, banyak nak. Ada, ya. Dong yén montok ngajak. Bapun apa cai? Berarti? Mula kelihatan silat, mula kelihatan tengkong. Kalau keris, mula belajar lawan silat. Kan ya, dengan jurus napi nika? Kan jurus, yang tebak kebasan jurus, ternyata aku salah. Oke, apa napi? Pertaruhan. Kanti atur titiang sané sampun-sampun ring Dewa. Titiang mungkir dayane, titiang mungkir winayane. Kan mawon titiang kapos ring Dewa. Mangkin sapuniki niki, mangkin titiang patenan. Raja Pisuna matian. Kadi sapunapi Raja Pisuna? Iya. Ajin Cokor Déwa. Sareng Ida Diah Putri sané pacang arsang Cokor Déwa. Baosan berselingkuh kan sapunika. Nggih. Oh, iya, Ji, orang menolong Semara jalan tuh nih. Nggih. Nggih, Nurin. Mriko, mriko, mriko. Iya, kok. Kok hebat. Oh, iya, aku, Nurin. Iya, emang cocok. Cocok, ya. Tapi ada kurang lebih. Iya, aku, Nurin, jadi peng dokter, iya, aku, rejak aku, Bang. Ah, iya. Oke, oke. Nah. Oke. Tiang, tiang ten misalah beli pengantenan sedang masenang-senang aja ya, Di. Niki né penting, niki ring puri, ring di. Di, mana? Oh, di mana? Oh, ini penting, ini penting. Oh, iya. Bisa tiang simpang mrika ke puri. Masih pakai puri. Boleh, tiang simpang. Iya, dong, kéngkén jua. Dapetan tiang. Iya, Aji, Aji, beli seneng-seneng, sareng mantuna, sareng yadi rabin beliné. Hah? Selalah, selek jak romantis. Niku jak makletek jelék mana aja tiang, tiang. Iki saksi. Ya. Sing salah, sing salah, tiang pas makelo kali. Seperti dia udah pokoknya. Ya, niki saksi. Ya, saksi, saksi. Saya mau pamit punya siang. Inggih, inggih, Bagong tiang. Sana anjing, sana anjing. Pas nikah, pas nikah. Oh, berarti patuh ya cara paman, oh. Saya mau nampunang beli yang jaksa. Potong bicara niki ke puri sepanjang sampunang puri nak izin ya. Wénten Ki Agung Merepak ring puri dados conto ring puri. Ini bagus si Déwa. Yén cara ibu deh ngelah nak lingsir buka kéto. Raos cara janiné sareng Paman Agung berselingkuh. Emang yang gawe. Oh, nak sing nawang raos salah. Yén amuné unduk yang ada di puri beli niki. Mangda sama niki ya, di. Di Déwa, ngiring beli ka Puri Pak. Siap. Ibu dulu bareng ibu. Sareng ibu, ibu masih paman. Iya. Kalau ngalih pelajaran lah, mirip né mabading, pelajaran pelajaran déwa. Drama pengliak né pelajaran déwa. Jelék ke pengguna pada wong. Dari yang satu, awak cukup berat, lagi nunggu aja. Sing kena, Mati, mati. Sing anggon tetuladan, wéh, lu maning-maningan. Mirip engapan beli cakep main. Yén sing lah cakep, kénkén ya, iya pelaksana dulu. Bagian nika yasan nika sapunika, bagian nika nika, yén sampun ten patut pamargi sané mangkin niki Ida Yadi sinah wénten begenone. Iring kula sida mangkin, ring leluhur Ratu sami mangda lédang tentuning mangkin wénten kabrebehan kadi sapuniki, banyak-banyak Ida niki. Ratu Betara sesuunan mriki. Iya, saya waktu saja. Tedun, tedun, tedun. Niki Ratu Hyang Siwa Guru sampun tedun. Inggih, Ratu Hyang Siwa Guru ring iki ring Korepan. Titiang nunas lédang asapuniki kawéntenan banyak-banyak Ratu, gamuh Ratu niki. Lédang mangkin picayang iwang patut pamangkinipun. Lédang Ratu mangkin maksud. Nggih, lédang tedun mangkin menepas Ratu kadi mangkin. atma né puniki, yadiastun titiang masih mati, dados caru niki, jaga masih titiang. Nggih, Ratu. Ya, sané mangkin beli sampun prasida éling ring agung, rasa bagia manah. Tadi puri melas nih, bagia manah. Nggih, beda urusan ke Ratu. Nggih. Yén kéné sebab ngéné, yadiastun Nyai rumasa ring déwék menang, kéwala di keneh nyiné. Suba kena krasa pun bener. Mirib nyi nudot. Nudot kal nepukin kénkén penantian aji ugig nyi malaksana né kéné-kéné. Kéto nyi kanti nyi ngoyong dinang-dinang bani dini di tanah Pelekadan Nalén. Héi. Inggih. Anom, cang. Yén sing mula waké andel kapining déwék, duh kapan waké ngoyong di tanah. Mapan waké rumasa kapining déwék, waké sing takut, amongkén mirib pasaktian cai. Dadi apa cai waké sing makirim dengan bakat? Ini lah. Mula kelokah Nyai nglarang panestian Luh Terang Jana. Makejang praratu né sumuyub kinunggulan Nyai. Kéwala waké tua kondén nyén kal kanti makirim tetampak. Mungkin kawisayan ini, mumpung nyi ada dini di tanah Pelekadan bener, bener betul di tanah Pelekadan. Lawan pusang. Ya, bener, bener, ya, betul, betul. Mirib cai sing nawang. Kénkén mirib kasaktian wakéné. Yén waké lakar sing masiat ngajak pagodan cainé. Uli lemah waké sing. Uli peteng waké nglawan pagodan cainé pun nawang. Ini mau peteng ini. Yén lemah sing idang baé. Kenapa? Waké suba nawang katatuan nyi mlajah aji ugig. Nglarang madan Luh Desi Naranjana. Mula yén sing di peteng, sing nyak ngugut, sing nyak luung rasané pangliakan ini. Ya, taman ayo corak, Gusti. Pasti peteng-peteng itu jalan. Ada anak lewat, cupik, cupik. Tuh, Bang. Oke. Héi, né jani melaku né angké. Munyi luar dari teman-teman cai ini, nah. Waké saja madéwék Luh. Lemah saja waké ngenah. Kéwala waké nyadung lawan pagodan cainé. Oh, kéto. Kéto mula nyén teka mai ka tanah Kuripan. Nah, nyadia waké kanimbal kenane. Diolah sebagai ini kudu kena kita. Tunggalan dasaksana di atas diungkut jadi Bang Nadi. Ngadeg kong kala sungsang. Kena nila tidur di rumah tu. Jadi tatap sedikit. Mungkin jadi yang merekas jadi. Ya, kita nabi blak. Sing lem matiné nglawan manuk. Aja dadua cai ngurut pagodan waké. Ini lho. Cara mondok di sebuah ngerendeng. Apa mawinan waké kanti sandang kéné? Waké ngajinin ukuran nyai kanti teka mai ka tanah Pelekadan waké. Yén nenu kanti awaké maruan menang nu waké ngadep. Amat jekuda ajin nyi, lekatin nyi teka mai. Ini lah. Mumpung suba nyi ngéndénang kawiadnyanan nyi, buka lawas bener mana. Di peteng nyi kang laksana jani, lautan. Waké ngidih kinukuna nyai. Tunggalan jani makejang. Undang buta budi bekala kali ini makejang. Héi! Waké nyadia. Waké masih nyadia. Waké lakar sama sang pagodan jani di. Nah. Di gunung, ayo lah, Mapan doa di Sukodawan, mapan berjalan. Lah, bener jadi. Ini arep Ini dulu kau dulu.